82, 83, 84. 7 parova na plesnom podijumu. Omladinci, engleski valcer može da počne. Ajde, Lazare! Ajde, Kajo! Bravo parovi, ovo je bio tango, a sada sledi bečki valcer, parovi sa startnim brojima 73. Deep in my
Hvala vam. Još jedan slow pulse. Odigrali su svojih 5 plesova za polufinale. A sada pozivam parove starijih omladinaca, također polufinale. Parovi sa startnim brojevima 80